Tu zingkal, October 16, 2024 na, hiai ah Martyrs Park kichi mai ding a, in remembrance of Zomi Kuki Hmar Mizo Martyrs kichihna mun kha va kipha a, bang dinmun a na om ta chih hi en le chih thu ahi a. Tutung Meitei gal 2023 kum May ni 3 a hong kipan, hiai apan a tuni tan dong a sihna na tuakte lak a lim kikoih khe thei hiaite hi ua. A kivuina mun uh kha Sehken kichihna mun, hiai mun ahi a, Sehken gam a, amaute hi zahna lianpi tak toh thupi tak a vuikhiat a om ahi uhi. Hiai ah Kuki National Assembly, NEI. A tribute to the brave souls of Kuki Zo, their sacrifice inspires generations. Chih kha sappau in a kigelh a, a banner pen ahihleh a kise sim ta a. Hiai ah sun chiang khawng va hohte khawl theihna di mun a bawl ua, sun hun khawng a va hoh khate khawl theihna di mun, singpi khawng dawn theihna di mun a bawl uh hi ahi. Hiai lam ah en nawn le, a hanmual taktak uh kha hiai mun ahi a, a kivuina munte uh kha hiai zawn lak ahi. Chih kha i gen a, hiai ah en tou leng huai ah dam kha a om a, den cha lei la thak dia, tuna hiai a hante uh, a vek se si pikel bangzah hiam i va la zual di. Meitei gal a hon na omlouh san tate hi, hiai a kivui ahih dungzui in kha, a neu a lian a tek a khang, a mei a pa kha, hiai a kha chia kivui depdup mai ahi a, a zahhuai mahmah mai ua, huan a, a thuaknate uh khawng ngaihtuah chiang hi kha siathuai mahmah mai ahi. Ahi a, lungsim a hong om hiai mun i va muh chiang ahi. Khenkhat a om a, a thuaknate uh banah, amaute vuikhiatna i neih nung in hi a mun puahna hi innkuan innkuan in a, mohpuakna kilak mai ua. Hiai hi hoihtak a etkol tou a hong om zel dia deihhuai mahmah mai a. Sum leh pai, sorkar lam, phualpi sorkar lam khawng pan a ngah theih dan bang om henla, hoihtak in zun tou in om den leh a chihhuai mahmah hi. Kum 2023 a i buaina hi in bangtan hon daih lai ding hiam chih i thei kei a. Tutung a pen thutuam in koih zual ta leng, malam 2015, kum 2015 in a bill thumte, three bills toh kisai nasatak in buai a, salpha mi kua in hon omlouh san, hinna uh pia chih bang in a i a, amaute hanmual bang leng hiai sak zek a om ahi a, huai ah i zum tou zual dia, amau kivuina salphate hanmual kha hiai a kimu a kom tak a a phei, a zang om phei pen ahi. Huai a mual tung pen hilou in a, a kiang a hiai Mata Dam i chih kha, official a chu Khuga Dam leh maithei a, hiai pen kha huai a om a. Hiai ah la phei ta le, Lamka zang kha hiai ah a et suk theih a, mei a kai ziakin phalbi mei ahi ta mai ding a, October kha bang tai chiang a duhthusam in a a muh theih kei a. Hiai mun ah India flag hoihtak a tak in a om a, himahleh flag bang leng khek hun nawn ta a, huaiziakin puah ngai mahmah hi chih hi i gen a, kisaipihte bang in leng kithutuak dialdial a, nam tuamtuam, hiai mun a kivui khawm hi nai hi. Mohpuakna nei, JPO i chih hia bang a pawl tuamtuam om ding hi ven, amaute'n kha a hon etkai di uh bang a deihsakhuai mahmah hi chih kha i gen ahi. Tuni a amaute'n a hon omlouh sanna tung ah hi poisa i sun a, a damlaite'n a i mohpuak ahihleh a vuikhiat kia hilou in a, a mun a mual i puah phat huai kha poimoh mahmah hi chih kha i gen ut a. Huai ban ah, maban ah leng i vangsiat leh, sihna manna tuak tou thei lai hi nai hi. a mun a mual hi kichup taka etkol tou a om hi poimoh mahmah hi chih kha i gen nuam ahi. Kuapeuh a va hoh utte'n Lamka pan a zuan ding i hih leh Saipum ah, Saipum lam ah pai le hi lampi a nuam deuh a, Matadam lam i tot leh, mun khenkhat ah hi vuahzuk lam chiang in a lut a haksa a, lampi a se mahmah hi. Awle, hiai zah in zou di. Channel entu tengteng tungah kipahthu i gen ahi.